Já, sérlega, þú ert að horfa á undanúrslitaleik kvenna í byggjöldum samstæðan í gær. Já. Hvernig listir þér á það bara? Heyrðu, mér listir vel á það. Þetta voru flottir leikir og flott umgjörið þarna. Fjögur lið sem að börðust fyrir að komast í úrslitaleikinn á morgun og það var, já, tvö bestu liðin komust áfram og það var gríðilega spennandi að sjá hvernig það fer á morgun. Ég svona þykist vita það að þú vildir alltaf sjá bara tvo hörkuleiki og svona fólk bara og stelpunar bara gefa alveg í það. Já, já, auðvitað er það og það er rosalega gaman fyrir liðin að koma í höllina og spila þessa leiki og maður veit að allir vilja gera sitt besta og svo er eins og taflan sýnir að fram á stjarnan, þetta eru lið sem eru gríðarlega öflug og það var, maður sá það í gær. Hvað hérna, fannst þér, já, liðin sem spila til úrslita morgun, sangjart? Já, ég held það, maður sá það leikjunum í gær að þau unnu góða sigra og eru efst í deildinni, þannig að þetta er greinlega þau lið sem eru á toppnum í dag og svo hinn liðin, bæði Selfoss og Haukar gáðum góðan leik í gær en þeir voru sterkari, framarnir voru sterkari í síðasta leiknum og Stjarnan var sterkari líka í fyrir leik. Eitt sem að kannski menn voru að tala um ja, eftir leikinn Haukar fram, þar sá við mjög flotta og skemmtilega markvörslu. Er það svona kannski hluti sem að við þurfum ekki að hafa einsmenglar ágjur af og margir vildi að nota? Já, hún, hérna, Guðrún segir við mig í viðtali gera, það séu fullt af ungum flottum markvörum að koma upp. Já, klálega, það er náttúrulega, urðu ákveðin markvara skipti núna síðasta sumar þegar hættu þrír markmenn sem hafa verið í landsliðinu og það eru komið upp ungir og efnilegir markmenn og það voru bæði Guðrún og Elinjóna voru flottar í leiknum, seinni leiknum og svo eru fleiri markmenn ungir að koma. Hafdís var mjög góð með Stjörnunni líka og þannig að það eru margir markmenn sem eru að koma upp klárlega. Þú eru að segja lokatölur á morgun? Nei. Þú mátt ekki. Ég treysti mér ekki í það en ég bara hlakka til að sjá hörku handbolta og þetta verði ótrúlega skemmtilegu leikur og þetta eru jafni leikir á þessum liðum í vetur og ég veit að leikmennir eru klárir að koma og berjast fyrir að vinna bikarinn. Það er það sem allir stefna á. Hvað kemur til með að færa sigurliðinni sigurinn? Er það þetta típiska vörn og koma allsvarsla? Já, ég reikna með því að það verður það, en svo er það hvaða liðina er taktist yfir höndinni, það getur verið að maður sá það í leikjunum í gær að þjálfarnir voru að prufa svona svolítið nýtt og framarnir komið framleikjandi vörn og það er spurning hvað framarnir gera, hvort það er haldið því áfram eða hvort það er farið niður í 6-0 aftur og svo er það, já, þetta er að markvarslan sem ræður miklu það og hvernig liðin ná að nýta sér það upp í hraðuplöpinn og fá þá léttu mörkin en við sjáum það eins og hérna kallar ekki fyrir kvöld, hvað þetta sveiflast mikið og það verður ekki búið fyrir hérna á síðustu sekúndunum, ég kemur ekki óvart að vera í framlenging. Já, svoleiðis, við viljum það allir. Við viljum það, við viljum fá nóg á handbolta. Já, takk fyrir þetta. Svoleiðis.